cito kombeddi i Karamoja ka ma kome latela nyo lalok pa abili ma kilwongo nyinge ni Fred Enanga owaco ni tic nyo peko pa Ojong kombeddi gin macalo ludor kuc gitye ka yele mada iye kombeddi Ojong ma romo aye 600 kombeddi kityeko nekogi muduku ma romo aye 850 kimako kombeddi ki bot en ojong 600 ma kinekogi-ni. Ricac ma kinongo nyo ma kigamo ki i kingi i kin ojong romo alip aye abicel pat. Ojong ma kimakogi amaka o aye alip 30. Ma kiterogi kombeddi kitye ka yelle me neno ni guo i kot o aye 300. Kitye ka wacci ni abili tye waci gitye i yelle kadi bene ni lok pa Ojong pud tye matek tutwal pien lawor maca ma ki pud gitye i yelle me gamo muduku ni pud Ojong otimo atak cok adek olo. Um, Emma, amito wacci namba ma gin guketo eni guwaco ni in the last the last 24 months 24 months ma guminiwa ni guminiwa statistics pa ngo mutimme mwaka aryo angec 24 months nongo ipoko 12 12 wang aryo pi mwaka aryo guneko gin 600 ki wiye. Operations myero omedde me nen ni peko pa Ojong otum. Gin ma tye latest ma aneno ma guminiwa macok waco ni for example in the course of last week security forces onongo 8 raids gin ma gutimo aye inge 8 raids ni gucito gu recovering dyang 427 i kom dyang 515 ento dyel bene kikwalo i kine dyel 11 ma guringo gucito gugamo dyel enoni. Emma owaco ni kimako Ojong alip 30 ento i kom alip 30-ki, 400 keken aye pud kicwalogi i kot. 300 en aye kicwalogi, 304 en aye kicwalogi i kot. Watye ka penyone ni gin alip 30 kulu ni gitye kwe? Mudonge gitye kwene? Gitye i buc kwe. Pien 30,000 Namba malac That's a very, me very neno alany huge ma nongo gitye number. timone i kin piny. Dong ka kimako 30,000 warriors, how many warriors are we talking about? Is everyone in Karamoja a warrior? What's the population pa dano i Karamoja? Pien an atye ki doubt moni ni dano alip 30 ema, not alip adek, ento alip 30. That's a huge That's a number. huge number. That's a huge number. It, uh, wiya pe tye ka ye ni is maybe the right figure. Pien kit iwaco ni dano alip 30 tye ma kimako gitye i buc. Gitye kwene? Ento i buc ma itye wacone ni kitye ka trying only 304 en dong ki trying gin. Ka ki trying gin kibologi i buc, it is okay. Ento the substantive number mudongi wamito ngene have they been distributed in the different prisons across the country? Ngo, what lessons do we learn? What lessons do the other people ma gitye gangi gi gi learning iye? Ki ki bene pat, atamo atam report in 2 years is so long. Mira bilo miniwa report in 3 3 months seeing the scale nyo the amount of injury ma Ojong tye timone i kin neighboring districts me botwa tung kumalo i Teso kwe kwe. Mira bilo tyeko miniwa report 3 3 months ni i dwe adek watimo kuman wamako gin adi kuman wagamo odoko kuman ineno pien 2 years ba wan wange peko ma komiti Ojong tye timone. Yeah, Two years is a long that's, time. that's why aneno the, the headline says police security forces puts off this num that 600 in 2 years is not a big deal. Ki bota, for me it's not a big deal. Gin ma pire tek aye ni gin kinekogi in their line of duty. Ento gin gitye ka neko dano ma pe otimo gin mo keken. Gitye ka kwalo ter pa dano ma bene pe wa ki gin mo keken ma myero gutim. Helpless people. Dong ka gitye ka timone kumeno, myero kinene ki structuring gin. Ento report ka kimiyo ema pe kimiyo report me yomo ic. Ni kobedo wek dano ma kumalo guwaci, ah, kimako jong alip 30 kulu. Dano alip 30 ka kimakogi ot, tye calo ot buc okene weng nongo bedo mupong. But now, charges ma kitye ka charging gin, what are the charges? Those are questions ma omyero kipeny. Ento gin arac ni, lapeny kit okene wan openyo nongo pe waromo penyo jone atir atir. Pien ka nabed ki kare me lok ki enanga, nongo amito ngeyone macel. Kimakogi gitye kwe. Jo ma dong ki charging gi ni, ki charging gi ni gutimo ngo? Dong ka kiketogi dong what is their fate ni gubedo i prison? Kece dong mukene bene dong gudoko ganggi. Co ki mon, what's the population of people in Karamoja? Acholi munya acholi giwaco gi dwongi. I kom dano 40 million Biro. Wiye abiro mo tye ni. Nen calo watye 3 million onyo Eno be dwong ka ber. Nen calo watye 2 million ki we are 2.5, 2.7 to about 3.2 keken in the whole of this country at the moment. Ci dong ojong 30,000 kikwanyo gi iye. Ojong be kwan be pe gidwongo twal. My question is just there. En aye ti dwoko wela penyi report ene in 24 months eno ni bo kicak mini wa report dwe adek adek nyo abicel abicel olo olo dok konyo mini wa lagam madwong ento en me tama megwa kanyo wa ni ket pat.